Tākuta Hona Black, tēnā koe. Tēnā koe. Tēnā koe i whai wāhi mai koe ki a mātou. Kia tīmata ake pea ki ngā mahi mahi ana koe i āianei. Tēnei mea te tuhi pukapuka ki te reo Māori. Ko ngā pukapuka pēnei me te reo kapekape nei, pēnei me ngā kīwaha, me ngā kīrehu, ērā tū whai āhuaranga katoa. Mā te reo kōrero anō e ora ai. Āe. Engari kua tuhia e koe, me taku whakaaro iho, hmm, e kite ana i te mahere a tēnei tangata, e kimi ana i te ara whakaora ake i ērā reo, i ērā kōrero kāore i te tino kōrerotia i ēnei rā nei. Āe, ko te kōrero e horapa ana i ēnei rā, te kōrero rā Te Wharehuia nē, kia whakahokia te reo mai te mata o te pene ki te mata o te arero. Engari ehara i te mea kāore he wāhi ki ngā pukapuka, ko tētahi hua o ngā pukapuka ka whai wāhi te katoa, Māori mai, Pākehā mai. ki te ako i te reo Māori. Ko te mea nui, āe, e tika ana tāu kia whakamahia, kia kaua noa e noho ki te pukapuka, kia noho noa rānei ki ngā whata pukapuka hei whare mō te pūngāwerewere. Engari koirā, he rauemi āwhina noa iho. Nē, ka mutu ko te nuinga o ngā kōrero ehara i a au i ahu mai i tangata kē, i wāhi kē, nō reira hoi anō tāku he whakaemi, he whakakotahi, e whai wāhi atu ai te katoa. He aha wētahi o ngā kīwaha hanga tauhou nei i kite ai koe i te wā e rangahau haere ana koe i tēnei kaupapa ka ka mahia e koe? He nui ngā kīwaha e ara ake ana i waenganui i ngā hapori. Ka kīia pea e ētahi he kīrehu ērā, nā te mea i roto i te wā ka pūhia e te hau ka ngaro. Ko koe ka mōhio tērā pea ka toka ērā āhuatanga. Engari, Me pono te kōrero, kua rongo au i ētahi e kī ana, he āhua tōmuri te reo Māori mō te wāhi ki te waihanga kīwaha hou, nē? Ka rongo koe i ngā tamariki o ēnei rā e kōrero ana i te reo Pākehā, he nui ngā kīwaha, kare au i te mārama ki te tikanga o ētahi e kōrerohia ana, engari kāore te Māori i te tino pērā. Ko te take ki a au e pērā ana, Kāore pea i te kaha kōrerohia te reo Māori i ngā wā katoa, i ngā wāhi katoa, i ngā hapori katoa e tipu noa ai te kīwaha. Nā reira, ki ō whakaaro ko ngā kīwaha e whakamahia whānuitia ana i a ēnei mea tauhou ki a au, ko ngā mea pēnei me te rehe kō nei. Āe. He pēhea nei ō whakaaro ki ērā tūwhai kīwaha o te wā e whakaputa whānui ana i a ia. Āe. E ora ai te reo me tipu. E ora ai te reo me tipu, nō reira me waihanga rerenga hou, me waihanga kupu hou, ērā momo āhuatanga katoa ki te kore ka noho te reo hei reo nō te ao kōhatu. Nō reira, me whai tātou ki te pērā i ngā wā katoa, engari me kōrero i te reo kātahi e E pērā ai tātou, e tipu ai he, he kīwaha hou. Te whai wāhi au i te taha ki tō hoa, i te mea wahine Pākehā, nē? Āe. Engari rongo au tētahi kōrero e mea nei, ehara i te mea i āta whakature anō, engari i āta kōrerohia te taha ki te reo Māori ki roto i te whānau Paraki nei. Ā, ka, mehemea tino ngana ana tētahi ki te whakahoa ki tētahi o te whānau Paraki, me kōrero Māori anō, ātia Pākehā, ātia Māori, ātia aha noa ake rānei. Nā te aha i pērā ai? Ā, Nā, i waimaria ahau, nē, kāore anō te taura here ki te reo kia motu i taku whānau heke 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 ki, ki taku tamaiti tonu. Pēnei tonu i ngā whānau maha i te ao Māori, engari ko nā taku kuia, nā taku koroua pea te, te whakatau ki aku mātua, well, ki taku pāpā, otirā ki tērā reanga, ka mea rātou, ā, ka kuhu mai ana koe ki ngā tatau o tēnei whare me reo Māori anake, ā, te reo i waenganui i a tātou. Ā, nō reira, i tino titi ērā tohutohu ki a mātou. Ā, ko au anahe te mea i taku whānau i moe Pākehā. Ā, nō reira, e mahara ana au ki te wā tuatahi i tūtaki taku pāpā, otirā aku mātua, ā, ki taku hoa, ana, i Whakatāne mātou i te tēpu kai. Ana, ka rere noa iho ngā kōrero, ana, kāore roa ka tahuri taku pāpā ki te kī, Aho, kia mōhio noa koe, he whānau reo Māori tēnei, nō reira, ko te kaupapa o tēnei whānau, ko te reo. Nō reira, kia whai tamariki kōrua, me kōrero Māori kōrua ki a ia. Ā, i āhua ohorere pea taku hoa, ko, i āhua, ko āhua rima marama noa iho māua e whakaipoipo ana i a māua. Ā, nō reira, ā, i ohorere engari i waimarie au, ā, nā te mea kua, kua aroha mai ia ki te reo. Ka mutu, o māua tahi ko ia pea te mea upoko mārō ake. Nē? Āe, mō te kōrero i te reo Māori i waenga i a māua, otirā ki tā māua tamaiti, ētahi wā ka paku māngere noa iho nei au ka tahuri ki te reo Pākehā, ka mea, Ei, kōrero Māori, ai, ai. Engari ā, kua, kua tino waimarie au i tērā. Me mihi. Āe. Me mihi ki tō hoa. Kua tupu te pā harakeke. Āe. Ā. Ko ngā mokopuna kōrero Māori ērā momo āhuaranga katoa. Nā reira kia whaiwhai ake au i tēnā whakaaro. I te mea, nāu te kōrero, ā, he tini ngā Pākehā kua tahuri aroaro mai ki te reo Māori, āe, he reo kōrero, he reo akoako. Kua, kua tokomaha rawa te hunga Pākehā e whaiwhai ana i te reo Māori hei reo kōrero. Kua nui rawa ngā mahi whakapoapoa, whakararata mai i te iwi Pākehā ki tō tātou reo onge kāmehameha. Kua nui rawa? Ki ō whakaaro? E, e kore rawa e nui rawa ki au, engari e mōhio ana au kei waho rā ētahi e tohe ana mō te wāhi ki, ki te Pākehā e ako ana i te reo Māori. Ehara i te mea e tohe ana ki te Pākehā e ako ana, engari kua, kua āhua nui kē atu te Pākehā e ako ana i te reo Māori tēnā, i te Māori e ako ana i te reo Māori. Ana, kei reira ētahi māharahara Ko te mea nui ki a au, he nui ngā marae o te riri, nē, mō, mō tēnei pakanga o te reo Māori. Ā, he wāhi nui tonu kei te Pākehā. Ā, ko tētahi o ngā māharahara pea kei roto i a au i runga i te kaha whakapau kaha ki te Pākehā, nē, e mōhio ana tātou, ā, e, e ai ki ngā rangahau, nē, Ko tō reo tuatahi ka kaha whakaaweawe i tō reo tuarua, nē? Nō reira, mehemea ka nui ake te puna e ako ana, oh, me kī, mehemea ka nui ake te rāpuna, ka nui ake te hunga e, e whakaaweawe ana i te, i te takoto o te reo Māori. Me he, kei te mārama ki tērā kōrero? Āe, nō reira, ka, ka nui te hunga e noho nei ko tō rātou reo tuatahi e whakaaweawe ana i te āhua o te reo Māori. Ehara i te mea me aukati tātou i tērā, kāo. Me, me mataara noa iho te Pākehā. Me mataara te Pākehā ki te mana nui o roto i te ako i te reo Māori, i te mea hoki ko rātou kei te whakaaweawe i ētahi āhuatanga o te reo e hapa nei, e hapa nei i ēnei rā, nō reira, he, he wāhi tonu tō te Pākehā. Ā, ka mutu, ko ētahi o aku tino kaiako i roto i ngā tau he Pākehā. Ā, ko te wero kē, nē, me kaha kē atu tā tātou aro ki te Māori. Kāore au i te kī me whakakore i ētahi atu, engari e mea noa ana au, me kaha kē atu tā tātou aro ki ngā kaupapa reo Māori e, e, e whanake ai te reo Māori i aua wāhi rā, nā te mea, e kore e taea te wehewehe, nē, te oranga o te tangata me te oranga o te reo, tērā te kōrero, ka rau te mōhio nā wai tēnei kōrero, engari kua rongo au i te kōrero e kī ana, ā, ko te tangata te kaiwhakaora i te reo, engari ko te reo te kaiwhakaora i te tangata. Nō reira, aua mea e rua rā, he haere ngātahi. Nō reira, ki te hiahia tātou ki te whakaora i te reo i ngā hapori Māori, me whakaora tātou i te iwi Māori ā-tangata nei. Ā, nō reira, Me, me pērā hoki te aro i ngā mahi reo Māori. Nō reira, i te wā e tuhi ana koe i ngā pukapuka pēnei me te hapa reo Māori nei, ngā hapa reo Māori nei, e tuhi ana ēnā kōrero i runga i te aronga nui atu ki te hunga Māori, me te hunga Māori e ako ana i tō tātou reo, he, he kōrero noa iho nei, he tuhinga noa iho nei, mō te tūpono he tangata ka aro mai ki ēnei pukapuka ka whaka, ka whai hihiritanga ērā tangata atua. Ko, ko te whāinga o te pukapuka rānei, kia kaha tātou ki te kōrero, aha, hapa mai, aha rānei. Engari, anei tētahi rauemi ki te hiahia koe, ā, hei āwhina i a koe ki te whakatikatika i ngā hapa moroiti noa iho nei, ā, i tō tātou reo, kia tika ai. E te pātaka i ringa kupu. Ka whakamahi tētahi kupu pakari. Tēnā koe, i whai wāhi mai koe ki a mātou, me ngā mahi e mahia ana e ora ai te reo, hei whakarauora anō hoki i te reo Māori e Tākuta, tēnā koe. Tēnā koe.